Alo, một, hai. Alo, một, hai. Alo, một, hai. Alo, một, hai, ba, bốn. Alo, alo, một, hai. Hmar ƀiă hơteo yua mơ̆ng hrơi ƀing tơkon nao. Mơ̆ng hrơi dŏ hmar biă mă ƀu thâo krăn ôh ñu ƀu dŏ pơpă. Hlơi Yuan lĕ thời gian trôi rất nhanh, không biết thời gian trôi về đâu. Yua anŭn čang rơmang ƀing ta pioh mơ̆ng ƀing ta čang tŭm hnŭm. Čô ơi yă ƀing ta mơ̆ng pơtah tĕ dih ñu rai tŭm hnŭm. Kơ ƀing ta mơ̆ng hrơi kơ ƀing ta lĕ na dŏng pơ anih anai hlŏng čang mŭt nao mă ngăn sa nô ih. Yua abih bang jing tơlơi khăp yơh. Mă mơ̆ng anai jing ƀing ta hmâo ƀuh ƀơi lŏn tơnah amăng jing glông. Yua dah ƀing ta hmâo tơlơi khăp, jing tơlơi khăp yơh, hăng tơlơi hơ̆k mơak. Mă tơlơi Yuan lĕ anŭn lĕ, trên đất cao nguyên và chứng kiến nơi ban sể dâng hiến cho nhau một tình yêu rất đẹp và rất tuyệt vời và thành công nhất trong tình yêu. Tơdah ƀu mă hơ̆k mơak mă či čơkă tơ ih. Mă tơlơi lĕ ghế của chúng tôi cũng rất nhiều, hân hạnh đón chào các cô các chú ở bên trong và bên ngoài. Và xin mời chúng ta cùng bước vào hội trường chúng ta trong chiều ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, vì hạnh phúc của đôi bạn trẻ, vì tương lai mai sau của các em chúng ta, hôm nay họ nhà gái đang tổ chức các đáp nghiệp phần trong nhà của mình. Vì vậy, chúng ta từ nơi xa xôi đến dự, thì xin mời chúng ta cùng bước vào hội trường chúng ta trong tối nay. Ayă, dŏ, dŏ, ană pơtih, ta čang mă. Abih bang ning wa, abih bang ayă, abih bang amai, abih bang adơi. Hrơi anai ta hmâo ƀuh lĕ adơi ƀing ta, ƀôdah ană amôn ƀing ta, ƀôdah ƀing sang anŏ phrâo hăng tơlơi khăp. Yua mơ̆ng tơlơi khăp anŭn ƀing ta ƀu huĭ ôh gơnam gơnam ƀing ta, ƀing ta ƀu huĭ ôh lĕ gơnam phat ƀing ta, ƀing ta čang ƀuh dua čô sang anŏ phrâo anai, kiăng pơdŏ ƀing sang anŏ phrâo hăng tơlơi khăp. Ƀơi plơi Ring, plơi Ring, plơi Tŏn Ring, plơi Tŏn Ring, pơ anai jing plơi anai, neh biă ƀing ta khăp hing dih mơ̆n. Yua mơ̆ng amĭ ñu, yua mơ̆ng ama ñu, jing pơjŏng ñu, ƀơi plơi anai. Yua anai ñu čang kơ dưi mă rơkơi ñu, mơ̆ng plơi Tŏn Ring dih, anai čang kơ hơmĭt ñu, ƀơi plơi ñu čang kơ pơdŏ ƀing sang anŏ phrâo. Hmâo rai ană bă, hmâo rai ană neh, čang kơ ană bă, ƀơi ană kreh ƀing ta prŏng tui, sŏk ƀing ta čang kơ ñu lu hloh dơ̆ng. Tơdah anai ƀing ta hmâo ƀuh, jing sang anŏ đah mơi, sang anŏ đah kơi, laih dih kơ ƀing ta thâo krăn, ƀing ta jak jŭm ñu, laih ƀing ta juăt nao mua, laih pla pơdai, yua ană kreh ƀing ta, laih juăt nao, djŏp ta ƀơi lăm anai, ta hmâo mua, ta thâo krăn ñu, ră anai ta khĭn iâu ñu jing ană pơtao ta, laih ta nao ƀuh ñu pơ mua, laih ƀuh ñu nao pla pơdai, ta mă ñu, ta jak ñu, ñu ia ta, laih pha sơi, anŭn jing pơtă tơlơi khăp. Tơlơi Yuan laĭ, điều đó để thổ lộ cho mình một lời tình yêu của mình để mỗi một người cháu hay một người con, hoặc Yuan laĭ anŭn, laih čang ta mă tui ñu čang pơtă tơlơi khăp. Yua anai ăt hmâo tơlơi khăp, tơlơi Yuan laĭ vĩnh viễn cho con người của chúng ta được Chúa yêu thương. Như vậy chúng ta sống bình an và vô sự. Ngàn xưa cũng thế, vậy bây giờ cũng vậy. Hoặc Yuan laĭ, yua hmâo tơlơi khăp anŭn, đưm dih, laih mơ̆ng anai ăt kar kaĭ hmâo tơlơi khăp. Yua anŭn hmâo tơlơi khăp anai, ƀing ta čang kơ hmư̆ tơlơi pơhiăp ñu. Ƀu thâo laih amĭ ama gah đah rơkơi, ñu hiăp kơ ƀing ta mơ̆ng anai. Rơkâo amĭ ama đah rơkơi. Yua kơ gơ̆n sang anŏ tơlơi hiăp jŏng laih ta tăng, ta brơi dua ñu. Ră anai ba ala ta kơnung djuai gah đah rơkơi, mơ̆ng plơi Tŏn Ring dih, laih hiăp bĭt hăng kơnung djuai đah rơkơi ñu. Rơkâo sang anŏ ñu, ñu jing ama ñu ba ala brơi ta, rơkâo ƀing ta hmư̆ bĭt hăng ama hiăp bĭt ƀing ta. Tơlơi hiăp bĭt lu tơlơi hơ̆k mơak mă, yua anŭn ñu hiăp bĭt laih tơlơi bang yă ƀing ta mơ̆, bang tơlơi sang anŏ ñu. Ră anai sa pơtơ̆ng rơkâo ta abih bang ƀing ta pơh ngăn prŏng kơ sang anŏ gah đah rơkơi abih bang. Ră anai sang anŏ đah rơkơi hiăp bĭt ƀing ta. Ră anai ƀing ta čang kơ hmư̆ dơ̆ng, laih sang anŏ gah đah mơi. Sang anŏ gah đah mơi jing plơi Tŏn Ring, laih jing tơlơi Yuan laĭ một nơi yêu dấu nhất của cô dâu, vì cha mẹ sinh ra tại nơi đây. Như vậy để chúng ta cùng chứng kiến và hôm nay để phát biểu và tơlơi Yuan laĭ čang hiăp bĭt ƀing ta, gah sang anŏ gah đah mơi. Mơ̆ng anai ta čang hmư̆ sang anŏ gah đah rơkơi. Ră anai ƀing ta čang hmư̆ dơ̆ng sang anŏ gah đah mơi. Laih hiăp bĭt čang abih bang kơnung djuai gah đah mơi mơ̆ng anai. Rơkâo ƀing ta đing tơngia ƀing ta, ƀing ta hmư̆ bĭt hăng amĭ ama đah mơi. Rơkâo kơ ama đah mơi ba ala brơi mơ̆ng anai. Kâo thâo đaŏ kâo đaŏ sĭt, ñu tơbiă biă mă, yua hơget lĕ, yua abih bang tơlơi hơdip lĕ hla Yuan lĕ, cả đời chỉ có một lần thôi, duy nhất là tình yêu. Mơ̆ng tơlơi rai abih bang tơlơi hơdip tơdah kơnơ̆ng sa wơ̆t đôč mơ̆ng tơlơi khăp dŏ tơlơi bơnai. Ƀu djơ̆ tal dua, tal klâo, tơdah tal dua, tal klâo, anŭn jing yang yơh. Tình yêu chỉ ngang qua lời nói. Tơlơi khăp ñu găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp lu, găn pơtĕ krô. Tình yêu chỉ ngang qua lời nói là giống như một cái rơm khô. Khi chúng ta đã biết một cái rơm khô, khi gió cuốn đâu thì nó đi đó. Bởi vì sao? Bởi vì đó chỉ là một cái rơm khô mà thôi. Čang rơmang ƀing ta dua čô tơdra anai, čang rơmang dua čô tơlơi khăp. Abih bang tơlơi hơdip dua čô kơnơ̆ng kơ sa đôč kơnơ̆ng tơlơi khăp. Ră anai ƀing ta hmâo ƀuh lĕ anŭn ama đơmơi anai khăp ƀing ta. Ră anai rơkâo sa tơlơi abih bang ƀing ta. Pŏk tơngan prŏng kơ abih bang đơmơi abih bang. Bơni abih bang ƀing ta, lĕ abih bang đơmơi pơhiăp hĭ. Ră anai rơkâo kơ abih bang đơmơi, abih bang rơkâo, rơkâo abih trŭn kơ anŭn lĕ hơi mơi abih bang, yă ƀing ta mơ̆ng kơ kai dih, lĕ čang kơ mă ngăn hơi mơi, lĕ ƀuh ƀô̆ rơbit dih, rơkâo sang anŏ đơmơi, sang anŏ rơkâo, rơkâo ih trŭn, lĕ dua čô tơdra anai dŏ glaĭ, dua dŏ glaĭ, čang mă. Tơlơi grê tơlơi khăp ih yua hơget lĕ, ană bă ƀing ta pơjŏng rai. Ră anai ñu grô đĭ prŏng tui kơyar tui. Ama ñu phar ñu čang. Tơlơi grê tơlơi čang, ñu pơr rơyô čang kơ mă bruă lŏm ta čang đĭ kơyar tui sang anŏ ñu. Ră anai amĭ ama đơmơi, amĭ ama đơkơi. Hmâo ƀiă mơnơ̆ng anet neo, čang kơ pơyơr kơ dua ñu, čang kơ dih kơ dua ñu hơdơr glaĭ, lĕ amĭ ama ñu, hlak dua ñu pơdŏng sang anŏ, lĕ amĭ ama ñu kơ bơni kơ dua ñu, hmâo sang anŏ amĭ ama ñu čang kơ pơyơr kơ dua ñu. Ră anai rơkâo ƀing ta lăng hơbĭt, amĭ ama kơ đơkơi, lĕ bơni kơ amĭ ama đơmơi. Bơni hă, bơni hă, hai, hai, kơ đó, bơni hă, bơni hă. Ta tui dong rơkâo kơ amĭ ama đơkơi. Kơ ih, kơ mă kơ răm, kơ yua mơ̆. Răm kơ răm, kơ răm, kơ răm. Sa pơtăng rơkâo abih bang ƀing ta pŏk tơngan prŏng kơ amĭ ama đơkơi abih bang. Ră anai gơñu lĕ pơpha dŏ rui ra gơñu lĕ čang kơ pơrơđah tơlơi khăp ană bă gơñu, ană bă hmâo tơlơi khăp, amĭ ama ăt hmâo tơlơi khăp mơ̆n. Tơdah amĭ ama pơgŏ lĕ ană bă ƀing ta ƀu hmâo tơlơi khăp dŏ lŏm rơnŭk rơnua. Yua hơget lĕ, yua pơgŏ đôč ơi, lĕ anŭn lĕ čang rơmang rui ra gơñu. Čang 100 thŭn, 100 thŭn hmâo tơlơi pơgop ană bă gơñu, lĕ amĭ ama gơñu ăt hmâo tơlơi khăp nanao. Jŏng wơ̆t, ră anai sang anŏ dua jing rơbat pơpă lĕ hơi mơi ayŏng adơi ƀing ta. Lĕ nao ngui, hơbĭt sang anŏ ih. Bơni ni lu, lu sa kơ. Maru. Tơlơi hiăp bit, tơlơi hơi mơi hŏk mă mă. Bơni kơ lu. Maru, maru, maru. Rơkâo phŭ ñu, rơkâo đĭ rai pơ anai. Phŭ gah đơkơi, phŭ gah đơmơi, čang đĭ rai pơ anai, dŭ bruă, yua gơnam bơni ñu lu biă mă, mơ̆ng hrơi anai. Rơkâo ih đĭ rai pơ anai, čang kơ mă, mă gơnam bơni anai. Čang hơi mơi abih bang anai, wa ih rai mơi abih sang anŏ ih mơ̆ng hrơi anai. Anai wa ƀing ta, ƀing ta hmâo ƀuh mơ̆ng tơlơi lĕ gơnam bơni, lĕ ta ƀuh tơlơi hiăp bit, lŏm ta tơlơi lĕ hŏk mă mă dua gah sang anŏ ñu hmâo ngă, hmâo tŭ čup ƀing ta. Ră anai kăm anai, yua anai rơdông anai, dua ñu khăp dua ñu hăng ƀai čen, lĕ čang kơ pơkă pơkŏng kơ anai dua ñu, čang kơ 100 thŭn hmâo tơlơi khăp. Yua anăm mơnuih ƀing ta hơdip anai năng ai ñu 7, 80 thŭn lu. Samơ̆ tŭm hloh abih bang hlơi Yuan lĕ tŭm hloh lĕ biă. Yuan lĕ trọn vẹn nhất thì cả trong ngàn năm. Tơlơi khăp ih ñu biă lĕ. Rơbâo thŭn mơ̆ jing tơlơi khăp lĕ yua dŏ rơnŭk rơnua. Lĕ anŭn samơ̆ ƀing anăm mơnuih ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai. Kơnơ̆ng kơ 50, 60 thŭn, 70 thŭn lu lĕ ƀơi. Lĕ anŭn anăm mơnuih ƀing ta. Ră anai video čang kơ khăp tơdŏ ñu hăng pơkă pơkŏng kơ anai ñu hăng mơ̆ng čet anai. Ră anai čet anai čet anai kơ. Lĕ anŭn ñu jing pơdah tơlơi khăp ñu kơ bơnai ñu. Lĕ čet kơ đơ mơi ñu pơdah tơlơi khăp ñu kơ đơ kơ ñu. Ră anai rơkâo ih mă čet anai ih trŏ ngăn rơkâo ih čang kơ ƀuăn tơlơi khăp ih. Ñu tui, ñu mă, ñu lĕ, ñu ƀu thâo hiăp ôh, ñu lĕ. Samơ̆ kâo khŏm pơgŏ mơ̆, yua hơget lĕ. Yua tơlơi khăp ih.